Le fight ihlobo niphephethe ngayo niphephethe kakhulu and ihlobo ngoku niphephethe ngalo lifana naqala just because last fight yami khandenza kakuhle so i-mistakes ebendizenzile kule last fight yami sezibe ndizilungise most yazo kule fight ngikwenza idlala and uVoyi nomdlala naye neskill esi1 so it's a skill sakhe esi1 si weakness kuye enza mbetha ngaso mna so yena akalikhulanga apha kum just because man sinase skill sonke just because nebinibetha beyi-work rate so la i-work rate yami lena ndisebenzele kakhulu yonke into ispeed kwanto ndisebenzele kakhulu ndithi kuleni fight lena if uVoyi yena usho bale fight ezayiwina makacinge linye icebo just because the fight lena nzayiwina and kule fight lena andiyangokulwa ndiliyoboxa kule fight lena lona inokwenzeka mhlambi ndingayigqiyisa ngaphela ele rounds manje bendijongile kodwa zonke rounds just because ndifuna ukubonisa iboxing yami ebantwini abantu kwami ndinicebisayo ndithi mabaye kakhulu apha ePE bazondibukela and abathembisi senzaba bonisa umdlalo omhle and ihlobo endiphephethe ngalo yonke into bazama bengcumile pha.